Selamat siang semuanya. Di sini saya akan mempresentasikan proyek akhir mata kuliah perancangan sistem elektronika yang berjudul Rangkaian Fire Alarm Using IC55. Saya Silvika Putra Rahman dari Teknik Elektronika kelas karyawan 2018. Di sini saya akan membuat suatu rangkaian alarm kebakaran yang sangat sederhana, di mana IC55 ini beroperasi dalam mode astable. Dengan bantuan ini, bel pada keluaran seharusnya menghasilkan suara yang berisolasi. Termistor yang pada proyek ini saya gantikan dengan LDR memiliki resistansi maksimum ketika tidak ada api yang membuat transistor on. Tetapi karena tegangan rendah, transistor tetap tidak dapat bekerja menggerakkan IC555 sehingga buzzer tetap dalam kondisi off. Dalam proyek ini, ketika terjadi kebakaran dan menghasilkan cahaya api yang besar, resistansi LDR menurun. Hal ini akan menurunkan tegangan dari terminal basis transistor dan mematikannya. Karena pin reset IC55 timer menerima tegangan positif, ia menggerakkan bel dan mulai berbunyi beep beep seperti itu. Ini adalah komponen dari rancangan saya. Ada baterai 9 volt, timer IC555, ada transistor BC547, ada LDR, ada resistor 1K, 150K, 4,7K, kemudian ada variabel resistor, ada kapasitor elektrolit 10 mikrofarad, kemudian ada buzzer. Ini adalah sistematik rangkaian yang saya buat, di mana pada rangkaian ini IC555 berfungsi sebagai sistem otak dari sistem, di mana nantinya bakal terintegrasi dengan beberapa komponen seperti LDR, buzzer. LDR ini akan menerima perubahan dari cahaya api yang dihasilkan, dan buzzer akan membunyikan sesuai dengan perintah dari IC555. Ini adalah rangkaian yang saya buat. Ini adalah video pembuatannya. Di sini ada alat dan bahan, ada connecting wire, ada buzzer, ada LDR, ada resistor, ada transistor, ada potensio, baterai, dan yang paling penting adalah IC555. Kemudian lanjut ke bagian perancangan. Di sini saya menyusun rangkaian sedemikian rupa seperti gambar. Saya menghubungkan pin-pin sesuai gambar. Dari menghubungkan pin 2 connect ke kapasitor 10 mikrofarad ke ground, kemudian menghubungkan resistor 150K ke pin 6 dan 7, resistor 1K ke pin 7 dan VCC. Kemudian menghubungkan kaki-kaki transistor emitter ke ground, kemudian kolektor ke 4,7K resistor dan ke pin 4 dan ke IC-nya. Kemudian akan bekerja sesuai perintah dari ketika LDR menerima cahaya, maka buzzer akan menyala. Demikian presentasi. Terima kasih.